Кыайынылла Гаврил Павлов, Мэҥэ 14 кыайыыны аҕалла Мэҥэ Хаҥаластарга. Уопсай ахсаан 15 биэскэ буолла. Ыҥырыллаллар Александр Соловьев, Ким Иванов. Өлөрдениэхтэрэ Егор Сивцев, Михаил Емельянов. Антон Петухова манна Арсан Бинолга Анна Тельбекова бу кесето тардыспытар атта Манна Батас спортивный клуб передачата Алексей Якобов Чобайтыгыння бэйэтин кыһыгар кэлэн сүбэлээтэ. Улууска основной эр дьонно кыттыһаллар 65 килэлээхтэр Оксан Бинолга Нам мадьырыта Александр Соловьев туһатыгар 65 килэлээх болуттар. Бэлэмнэниэхтэрэ 70 килэ Егор Сивцев, Михаил Емельянов. Уонна Анна Петухова утарсааччыта Микродовкуноттан эмиэ Ари Азаанан балыс быһылаан уонна Елена Федосеева Яната Айсен Молоков өскөтүн кини муннугар олорор буллаҕына ол аата биирэ дэсэ Агатуга дьарыктанар кыыс буолуохтаах. Ярослав Бэдэринэ Уонна манна опытна Анна Петуховаҕа утарсан эрэбит. Елена Федосеева Эрэ муннукка барытыллар. Анна Петухова тоҕоонтон манна олуйда диэн буолла. Ол иһин мунамана киниэхэ хэрэти тутатына олорон бэйэтин эһэтигэр туруохтаах турдахтара эйиэхэ мэһэрити биэрэллэн сөп. Ол иһин хайдах туппуттарын курдук гына салгыы Александр Соловьев нам биир ахсааннык биир маһалан кэһэниһэр билигитэ. Балайна Ол тандыра сөп быһаарыы буолла. 2-0 ахсаанынан кэһини иһитистэ. Нам мадьарыта Барааска барда.